kanitang pandemya, kaybat ning balang kayadwanan, nga tamung agnan-agnan sumabi, "Salamat king Dios." Salamat king Dios. Para king pamipaganaka mu kekami king matbud ya ing bie, kimbilan mu kami kanitang alang mangangas misalikut kekami, at biklat mu la ring kaisipan mi karing tune kailangan king bie mi. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king pamaintulut mung miyugne kami king metung at metung, kambe ning kasalpantayanan at lugud. Lipat ning pamagdili-dili at pangawale a pinatan ning sakit kekami, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king maula at bayaning ganaka ra ding minampang siyentifiku, sosyal at spiritual a kasaupan, bista man binili ra ring sarili ra king peligru ning pangayawa, pati na ing kamatayan. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ding bayung meyakit a panulu at bakuna, ban alabanan ing virus at ing kapagmulalan ning mayaus natural immunity. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ning makatabang pusung pamanantabe, kanitang magugulu tamu isip at maliligalig, aburidu at magkakasakit, mewala kapanintunan at magkulangan king pagkabie, magdili-dili at milalako kapibabatan kanitang panaun ning pandemya. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu kamalayan. Alang luang mipatak ibat karing mata mi a e maulaga keka. Alang tulang pagmasusyan mi a e mu panamdaman. Liban me ing kekaming yatu ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya. Nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro, ilabul me ing pangisnawan ning bie alang angga karetang mengapatad a inawa pauli ning coronavirus. Inalilan mu lang tula ring takut mi, at pauli na niti pasalamatan at pupurian da ka, keka miyabie ing ligayang ngeni at kapilan pa man. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, mayap a gatpanapun pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ring Barangay San Antonio. Mayor Eduardo Demandatu and family, Captain Arman Maniago Nuget and family, Fiesta Committee Batch 75, Councilor Reynante Pineda and family, Aurora Yalung and family, Raquel Datu and family, Anthony Butchu and family, Maricar Butchu and family, Rosve Butchu and family, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan and family, Mr. and Mrs. Ruchi Brian Singyan and family, Efren Sikat and family, Mr. and Mrs. Lourdes Tolentino and family, Mr. and Mrs. Marina David and family, Mr. and Mrs. Teofila Dizon and family, Mr. and Mrs. Aurelio and Weng Escoto and family, Lydia Pagku and family. Ing special intentions dari or complete healing dari Christian Dimabuyu, Luz Biminda Gamboa, Ismael Gonzalez. Yabe tala naman pu ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Angel Conan, Kiambao family, kambe da ngan pu ding karelang pamilya. Antimurin ing special intentions da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan. Ing birthday nang Reynan Dizon. Ing complete healing nang Adela Panlaki Palo. At ing alang anggang kapaynawan da ring kaladua, lalung-lalu na ing death anniversary da ri Iluminada Reyes, Magdalena, Cipriano, Hener, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Lourdes, George, Domingo Senior, Richard, Rogelio, Eladia, Leopoldo, Emerito, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya ning Dios, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios tapat ya at mitmung kamulug, lunus at pamakidamayan. Ing Anak nang Jesus kapilan man e ya wa at ali, keya parati yang wa king Dios. Iti ya ing sangkan nung bakit sasabian taya ing kekatang wa king Dios kapamilatan nang Jesus. Ing kapayapan na at sikanan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ngening aldong iti pagmasusyan taya ing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iti ya ing mumuna nang aldo ning panaun ning Kuaresma. Iti ya ing panaun ning maglapo nang grasya ning Dios. Manalangin tamu. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mung maging malaya ring sabla mung tawan at mibie-bie anting banal mung balayan. Kaniting panaun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa, king dangalan at upaya, king pibandian at konsuelu. Ipayabut mung mibie-bie kami king bie ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku, king mabilug yung pusu, at kayabe ning pamag-ayunu, kiyak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios, maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion, iyutus yu ing pamag-ayunu at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen, isadya la para king banal a kapulungan, makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu pilatan ning altar at ning pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu ipaintulut ing insultuan da kami, at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na, malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, malunus na ka, malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Balikdan mu kaming anak mung makasalanan. Iligtas mu kami king silu ning kamatayan. O Dios ko, malunus ka kanaku. Pati tingapun liligaligan da ku ding kasalang. Ituntun mo ring pusu mi king kayapan, O Ginu. Pakayapan mu ing sugat na ning bie mi. Alang-alang king dangal ning kekang lagyu, iligtas mu kami king kasiran, O Ginu. Malunus ka, malunus na ka, malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Malunus ka, malunus na ka, malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami, uling mikasala kami. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalan kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Seupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, "Ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Inya, nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing daraptan da ring ipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalim. ablasan na kayu ning Ibpa yu king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding hipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasubul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayakit. Ing Ibpa yu king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. E yu la pakiapusan ding ipokrita neng mag-ayunu kayu. Papakit da ing makalunus la itsura, ban kanita abalu da ring tau king mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu at manyukle neng mag-ayunu kayu, ban kanita e ra abalu ring tau king mag-ayunu kayu, nune mu ing Ibpa yu king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekongan. Antimo ing sinabi ku, ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. At iti ya ing mumunang aldo king panaun ning Kuaresma. Asabi ku naman na kaniting panaun, maglapo ing grasya na ning Apung Ginu. Lalung-lalu na ing kayang kapatawaran. Antimo nung makananung balu tamu ngan na itamu makasalanan tamu. Tau tamung palpikasala, kaya pin dimdam tamu king dalit a pakibat ngana, "Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling aku mikasala ku." Ngening kaurasan, tatanggapan tamu ing kekatamung kasalanan. At tandanan tamu, atin Apung Ginung manaya kekatamu. Atin Apung Ginung manaya kekatamu. At yan ing amanuan na kekatamu ning mumunang pamamasa ibat king libru ning propeta Joel. Ngana, "Oneng agyang ngeni," ngana ning Ginu, "sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamag-ayunu, kiyak kayu ampon lungkut." O ini ing kapanyausan, panagkat karing balang metung kekatamu, itamung makasalanan. Ing sumisi tamu at magbalik lub king Apung Ginu. Kaya pin pu, asme king kasanting, asme king kalagu, iting panaun ning Kuaresma. And then later on, ing panaun ning Maleldo. Bakit? Uling iti pamikatagun ya para kekatamu, itamung makasalanan a tau, ban kanita sumisi tamu at magbalik lub king Apung Ginu. Magbalik lub. Bakit kailangan tamung magbalik lub king Apung Ginu? Uling balang mikakasala tamu, gugulut tamu kaya. Lalaut tamu kaya. And that is the effect of sin. Mipapalaut tamu king Apung Ginu. Gugulutan taya ing Apung Ginu balang mikakasala tamu. At iting panaun ning Kuaresma, metung yang kapanyausan, metung yang panagkat karing balang metung kekatamu ban kanita, sisian tala at painggulutan ding kekatamung kasalanan, at magbalik tamu lub king Apung Ginu. At antimo ing sinabi ku, ing Apung Ginu parati yang manaya kekatamu. Nung agaganaka taya pu ing kuwentu na nitang prodigal son, iting tata, aldo't bengi, panayan neng mibalik ing kayang anak. At anyang ume yang magbalik ing kayang anak, malaut ya pa. E na na apanaya na ning anak na lumapit ya kaya. Ya mismu, milayi ya. Ban kanita, kaulan ne, tanggapan neng pasibayu iting anak nang ginulut kaya. Makanyan ya ing Apung Ginu. At iyan ing amanuan na kekatamu ning mumunang pamamasa. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Bakit? Nung isundu taya pu, ngana ning mumunang pamamasa, maganaka ya at mitmung lunus. Maganaka ya at mitmung lunus. Iyan ing Apung Ginu. Maganaka ya at mitmung lunus. Itamu, meragul tamu, kakatakutan taya ing Apung Ginu. Wa, ustu mu itang tumakut tamu king Apung Ginu. Dapot mas masanting kesa king takut ing mangibabo. Sana mas lalung mitanam karing kekatang pusu at kaisipan na atin tamung Apung Ginung maganaka at mitmu king lunus. Kesa ketang ing panakit tamu king Apung Ginu makatakut ya. Ali, ing Apung Ginu maganaka ya at mapaglunus ya. Lalung-lalu na karing palpikasala. At samantalanan tamu, kaluguran kung kapatad, kaniting panaun ning Kuaresma, ban kanita tanggapan tamu, apilasan tamu, namnaman tamu ing ganaka ning Apung Ginu, ing lunus ning Apung Ginu. Nandin pu, kabang manaya ku, ita pung misa bayu alas 5:30, ikit ku ring tau. At anyang lumwal la king pisamban, ikit ku ing krus karing karelang kamua, karing karelang kanuan, panamdaman mu, ne? Itang aliwang pakiramdam. Potang akit me ing metung a tau na atin yang krus king kayang kanuan, itang atin yang abu king kayang kanuan, panamdaman mu nung makananu ya kaganaka ing Apung Ginu. Bakit? Tandanan tamu, kaluguran kung kapatad, agyang king abu atyu ing Apung Ginu. Agyang king abu atyu ing Apung Ginu. Agyang king metung a taung makasalanan atyu ing Apung Ginu. Maglapo ing ganaka, ing lunus ning Apung Ginu. Ing abu, simbulu ne ning dinat. Ne? Tatalpakan taya. Alikabuk. Kaya pin pu, damdaman tamu pota kanyan, potang gulisan da katamu kanuan, na menibatan tamu king alikabuk, at king alikabuk, magbalik tamu. Tatalpakan ya, ala yang kwenta ing abu. Dapot tandanan tamu, agyang king abu atyu ing Apung Ginu. Nung makanyan, atyu kekatamu ing Apung Ginu. Itamu abu ta ngan, makasalanan tamu ngan. Dapot atyu ing Apung Ginu kekatamu. Agyang ala tamung patugut mikakasala, agyang parati tayang gugulutan ing Apung Ginu, atyu pa murin ing Apung Ginu kekatamu. At iti ya ing mayap a balita, kaluguran kung kapatad. Kaya samantalanan taya iting panaun ning Kuaresma. Ban kanita, magbalik tamu lub kaya. Ban kanita, makipagkasundu tamung pasibayu kaya. Makanyan ya pu ing amanuan na ning kaduang pamamasa, ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto, ngana, "Makikasundu kayu king Dios." Makikasundu kayu king Dios. Nung tutung mikasala tamu, e tamu sana magmasyas a pusu, magmasyas a lub. Itamu na mismu lumapit ta king Apung Ginu at makipagkasundu tamu kaya. E wari, ne? Sasabian tamu, "Peace," ne? Peace, peace tana. Okay tana. Sana makanyan ing gawan tamu. Kaniting mumunang aldo ning panaun ning Kuaresma at karing daratang pang aldo, makipagkasundu tamu king Apung Ginu. Magbalik tamu lub kaya. E tamu sana marineng sumabing, "Lord, patawad. Lord, patawad." Balu tala ring kasalanan tamu. E tamu sana marine sumabing, "Lord, sorry." Tandanan tamu, maganaka ya, at mitmu king lunus ing Apung Ginu. Amen. Ngeni pu, gampanan taya ing pamamindisyun at pangamanguskos abo. Talakad tamu pu. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamu king Ibpa ing bendisyunan na iting abo, a gamitan tamu anting tanda ning kekatang kapanisyan. Manalangin tamu. O Ginu, panuanan me ing palpikasalang manyawad king kekang kapatawaran, at bendisyunan mu la ring sablang tanggap kaniting abo. Gampanan de sana iting panaun ning Kuaresma, anting pamagsadya king tula ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu magsilbi tanang pumila, ban gampanan ing pamanguskos abo karing kekatamung kanuan. Ibat king abo minaus pusu mi, O Ginu, tingin king kapayapan, at kapayapan mu kekaming dewapan. E mu sa paintulud king kamatayan, Talakad tamu pu. King balang panaun, kaluguran kung kapatad, kailangan tang manalangin, dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadia king pamanyubling mebie. Ing pakibat tamu, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayang Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, bang maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan a pusu. Iti ing aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O tapat, malugud a Dios, kareting ain a darala mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan sumisi, at gawang dapat kapaglarinan, at makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka, ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak, alilan nang sikanan ing kekaming kainan, ing masugid ming panalangin king sarili, king pamagbuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakitulad mi king kaluguran mung Anak, a migpakasakit para kekami, ikatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing dapat ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maning daratang king lagyu ning Ginu. Maning daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Maning daratang king lagyu ning Ginu. Maning daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, a keyang pakamalan a esposo, ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malwang kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta ngeni king kekatamung maganaka at mapaglunus a Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Bilang mikakapatad, ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Kristo, ing kekatamung Dios a maganaka at katmu king lunus. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mia ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Sangipan me ing bie ku, O Dios ku, at iligtas mu ku king kamatayan. Kanita mikuna kung ibaliktas ing kekang pamagligtas, O Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, dimdam mi ing aus ning kekang Anak, a magbayu kami at maging balayan mu, malaya para keka at para king metung at metung. Bustan mung iting Eukaristia, ibie na kekami ing sikanan patibe at pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad, e susukad, e munye, a e magkuenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal para karing pekamalati ming diling kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu at parating pakatandanan, maganaka ya at mapaglunus ing Ginu. Salamat king Dios.